Salka Chorokboi amchaio birmano kwlaijak nukhungni samo bwchakha mondol kasku khobwi kubunirok. Patimung saimankha bwskango Twithayar Chongmari, abono rwksawino Jolaibari Block Panchayat Somitini 3 nong achukthaini BJP ni batainai Keshab Chaudhary no kwplai khlainani bagwi kok tisal hor jorao Salka Chorokboi amchaio Lokhi Debnathni tongthai nogo kaisa kokchabo achuklaimani. Aro nukjakha tong kwchangno swbaina bagwi kebengnai bodolni alongrok samung sitra tangnairok horni mwnak jorao Lokhi Debnathni chwkabo hor riwi rikha. Obo haino kok swijamo Lokhi Debnath belaino bigra bwsai thwimani yagulo musuk pusiwino nok nukhung pusiwi tongmani tei musukrok riwi dudh phalwi tongmani. Phiyaba obo hai jorao samung sitra tangnairok chwkabo hor riwi kwlangkha. Obo hai koktwma mankheno tang salo thangwi soikha Jolaibari BJP ni mondol kasku Ajoy Reang khobwi kubuni adongrok. Tei patimungno kitingwi paikha thanabo koksilchamung yapharikha. Koksilchamung yapharmani logi logino Lokhi Debnathni tongthai nogo thangwi soikha Baikhor thani OC Bishnu Chandra Das. গতকালকে আমাদের ত্রিস্তর পঞ্চায়েত নির্বাচনকে কেন্দ্র করে আমাদের 3 নং আসনের প্রার্থী কেশব চৌধুরীর সমর্থনে আমাদের লক্ষ্মী দেবনাথের বাড়িতে একটা উঠান সভা হয়েছিল। সেখানে এলাকার প্রচুর লোক এসেছিল এবং ভালো একটা প্রোগ্রাম হয়েছিল। তো রাত্রেবেলা প্রোগ্রামের পরে প্রায় আনুমানিক 2টা, রাত্র 2টার সময় কিছু দুষ্কৃতিকারী ওনারা এসে ওনাদের যে খেরের সিং, গরুর খানা, ওনার এই খেরের সিংটা আগুন লাগিয়ে দিয়েছে। তো অত্যন্ত নিন্দনীয় কাজ, খুবই দুঃখজনক ঘটনা। কারণ এই যে খেরের সিম দিয়ে উনি গরু পালন করতো এবং গরুকে খাওয়ান দিত, কিন্তু এখন বর্তমানে ওনার কাছে কোনো খের নেই। যে ওনার দুইটা গরু রয়েছে না, তিনটা। তিনটা গরু রয়েছে, তো খাওয়ানোর মতন কিছুই নেই এখন গরুকে দেওয়ার মতন। তা যারাই বা করেছে সেটা অত্যন্ত নিন্দনীয় এবং খুব ছোট লোকের কাজ। এবং আমি মনে করি যারা করেছে তারা দিশাহীন, তারা দিশা খুঁজে পাচ্ছে না যে কি করব। আমরা যতটুকু জানছি যে বিগত 25 বছর ওনারা মানুষের ঘর বাড়িতে আগুন লাগাতো, এখন মানুষের খেরের সিমে আগুন লাগানো ওনারা শুরু করে দিয়েছে। তো আমরা এর তীব্র প্রতিবাদ জানাচ্ছি, তীব্র নিন্দা জানাই। আমরা লক্ষ্মী দেবনাথের সঙ্গে আমরা আছি এবং ওনার সাহায্যার্থে আমরা সবাই এখন ওনার বাড়িতে এসেছি। Lembusara Bagbari o tongma Rajashri College of Education and Skill College Tripura haphang bai gosimung manjak tei Tripura University ni affiliated eba rwngkhungo chitokjak kaisa English medium college. Oro Physics, Chemistry, Mathematics, Botany, Zoology, Human Physiology, Geography, English, Kokborok, Political Science, History, Education, Philosophy, Sociology o subject rok pori rwjago. O rwngnok kotoro porinairokno All India Competitive amjokmungrokni bagwibo magwnangno phwrwngjago. Rwngsuknairokni bagwi thwgwi juda mentor tongo tei tongo bus malkhungni sepsap. Tongo kuchuk beremni laboratory, smart class, babai bwrwi naithok khwrangjak tongboyarni bisingo songchajak. Rajashri College o kha srangwino sap sutra nogo chawi lekha pora khlaiwi mano. Haikhe leryawi tinino phaidi. Nini ani jotoni college, Rajashri College of Education and Skill, Nikuma, Bagbari, Lembusara, Tripura. Kokduk number 9873673875.